mechesong el mei er a rokui el chad el kmo sebechir el tune in el mei er tia el program er a Kausisechakl. Aki di nguu tia el techall e mereng a sulmiu el kuk sebechemiu el bek el taem el dekasoes, e a Kausisechakl er a ikel meklou a belkul el tekoi el kirel a beluad. Me ak di lmuut el mereng a sulel a Jackson me a Ngirmang er a temir me a uldesuir el lolongoit el dekaingeseu el Kausisechakl er a tekoi er a beluu er a Belau. A le uaisei, di le mei er tiang, kuk a Olbiong el mesa Jackson, me domuchel. E domuchel me er chelecha el ta el sikang. Okay. Me ng mesaul e Joel, e me a ungil sueleb er kau me a Ngirmang, me a rechad el omes er a show er kid. A topic er ngak er chelecha el Kausisechakl a tia kid. Tekoi er a Merikel e ng quality of life issue. Tiang a kmo ng locha tekoi er a Belau e Ngirmang me se ng locha, kede ngoriakl el mo er a ta er a treb er a klengar er kid. Quality of life. Tiang a kmal ungil topic e dirrek el mo touch er kid el ng, ngike el economist el mle kot el start er tia kid el uldasu, a none other than John Kenneth Galbraith. El kmal mle sebechel el obekum er a Tmetuchl. E solang e a uchul el mle er a Belau, ng tela, ngike dirrek el mle sechelil a ngka kid el Stuart Beck, e ngka el Galbraith a mle sensei er a economics er a Harvard University. E ngii me a Stuart Beck a mle best friend, me se kid er a lomuchel el dirk kora mengiis a chidor tia el beluu, me se tia el Republic er kid el bedulkei. E te ngiluu el mei me ng dirrek el mle help er kid er a uldasu. Ngka kid el rubak a sei a buk er ngii el title er ngii The Affluent Society er a 1962. E ngka el chad a one time a mle ambassador er a Merikel el mo er a India, me ng kmal medengei a tekoi er a chelebuul, e tia kid el issue er ngii a kora tilobed er tia kid el buk er ngii. Me a tekoi er a Merikel a mle, me se ngerang a definition er a quality of life, e ng kmal uase, society's development pertaining equitable distribution of wealth. Ng uai a ikel rokui el tet el mei er a beluu a kired el mo ungil a rebetellel me a rebek el chad el rokui a mo benefit er ngii, ng kuk diak di derstang me a derstang a mo enjoy. Me ng, of course, se el kuk me se ng quality of life e kemiu el rubak e kid a melekoi a ungil el klengar, diak necessarily ng udoud, a lechub e ng meklou el government, ng llach, a dang regulations, me a derstelang a siobai, ng diak. A question a kmo se, me aika kid el tet el mei er a beluu, ng mla mo er a rua techang, e ngera el quality, ngera el ungil klengar a rechad a enjoy. Me ngak a mla mention a kmo se ng kirel ungil a health er a beluu. Sei a ta er a issue. E kirel ungil a ureor, me a lsekum kau a oureor el ta el sils, e payday e sel udoud el omenguu, a kmal ungil pay er kau er a ikel rokui el energy, me a skill er kau el kau a invest er a beluam. Dirrek el mirruul me se ng kirel ungil a housing er a rechad. E diak a kmal klou a crime. Aika kid el delengerenger er a beluu a diak el kirel klou. E ungil a parks, me a rechad a sebechel kuk sel weekend e te mo er a park, me te enjoy, e milil, me a rengalek a mengedub, e ngar er ngii a swing, me a rokui el kora entertainment. E dirrek el, at the end of the day, a justice me a freedom. Kirel a chad a kirel el free, e a lsekum ng chad a dmaut er a llach, e ng a court system a kmal ungil el adjudicate a system er kau a nguu a fair trial er a court. Ng diak el kora ngar er ngii a mengederbas er a chelsel a court me kau a mong e metemall, not because ng justice, because te chad a ngar er a chelsel a court. E last but not least, ng mo se ng happiness level. A rechad a kirel happy ngar er a belurir. Ungil a rengrir. Ng kirel ungil a rengrir. E kemiu el rubak, ngak a uchul e te kmo se ng mlo tekib el defy a tekoi er a economics, le kid a medengei a economics a di blechoel el ousbech a ua gross development product, me aika kid el increase er a activity er a economics er a tekoi er a government me a private sector, me te ousbech a number el kora measure a growth, me a tela el udoud a tiluu, kid a kmo se hal, a kmal diak a rellii er a beluu, a lsekum a rechad a ngar er a chelsel a diak el happy, a lechub a quality er a klengar er tir a mekngit, le ng klou a crime er a beluu, me a justice a mekngit, e klou a pollution, me a rechad a experience a mekngit el eolt. Kid a kora a mle part er tia kid el quality of life issue. Chelechang a kuk telkib el change er tia kid el issue er ngak el kmo se, a kuk me de domes er a ta er a beches el mlo merreder er a ta er a beluu er a Africa, ngklel a Burkina Faso. Tia el beluu er a Burkina Faso a mle ngar under a ta er a leadership. Ng di ng kmal diak el mekngit a quality of life er tir e kemiu el rubak. Ngka kid el chad el ngklel a Captain Ibrahim Traoré a mlo nguu a coup e out er ngike el ta er a leader, e take over a beluu, e di mle sei kid el mas e kmo se, ngak a transform er tia el beluu, me ng diak a di de victim er a colonization. E solang e ngka el chad a mlo el stop a ikel kombalii el owned by foreigners, el tir a mengiis a gold, me ng te mlo sebechir el kuk di tir el mine a gold er tir, e ousbech, me ng ngka a ngilai aika el udoud el byproduct er tia el gold mining el mei el mad 30% er ngii el open a sovereign wealth fund er tir. E solang e oltobed er a rekelebus, e train er tir el mo chad er a sers. E mle stop a foreign aid, e kmo er a World Bank, e kmo se ng diak ki mo ousbech a service er kemiu, le a loan el omeskemam a di mengebuul er kemam, me aki di llechot er a belsam el mo er a. E solang e ng di kmal incredible kemiu el rubak le tia el Burkina Faso a ngar er ngii a copper, me a lithium, me a cobalt. Aike el lousbech el meruul a aike el kmal advance el battery. Me ngkang a mle kot el chad er a Africa el di mle ngii el meruul a mlirir el base er a lousbech a battery. E open a national bank, e mo er ngii a ududir, di tir el kuk di currency er a ududir, e change a land reform. Me se kemiu el, aika el chutem a kirel el mo er a rokui el chad me te ousbech, e ng diak a di el merael me a remeteet. E solang e rullii a kmal ungil hospital. Lousbech aika kid el udoud from the gold mining, e. Me ng sei kid a example er a leader el kmo el uase, sometimes, a ochur a ungil, the end of the day, e kmo se, me ng ua ngerang a klengar er a rechad er a beluu, ng ua ngerang a quality of life. A kuk di uldesuek, e compare er kid er a tia kid el uldesuel a John Kenneth Galbraith, me ngka kid el beches el dictator a lechub e ng leader er a Africa, el fight a poverty me a chelebuul. Kid a chad er a Belau a kuk ungil er kid a ngar er ngii a bebil er a natural resources er kid el ungil er kid. For example, kmal ungil a eolt er a Belau. Kid a breeding a mera el ungil eolt. Te ngar er ngii a beluu el mekngit a eolt er ngii. Me ng sei kid a kuk environment e kid a kmal ngar er uchei. A debed a kmal klebokel. Me a kid el weather er kid, me kuk diak el sal extreme el kmal mo melekoi, te lechub e ng kmal mekeald. Te kora di ngar er a mid range, te kora di ngar er a 80 el mo 90 degrees all year round. A typhoon a dersta el mei. Me ng a government er kid a ngar er ngii a room for improvement, e ng di ng kuk diak el sal kmal corrupt el ua aika el domes er a beluu er a ngodech el ua beluu er a Africa, me aika kid el bebil er a beluu er a Southeast Asia. Me ng at the end of the day, el bo er a olbedabel e ng ngar er ngii a quality of life er a Belau. Kemiu el rubak, ng diak kuk me sei kmal mekngit. Ng di ng ngar er ngii a room for improvement, le ng diak el ngerang, a uldesued a kmo el uase, me kede menglou a economy er kid, e osiik a beches el kerruul me a ngerang, but question a kmo se, how much do these benefits a rullii a quality er a klengar er kid me kede lmuut el mengal ngesechekl el mo er uchei, me ng tirke el mechebuul a diak el mechoit. A health service er kid a kirel ungil, me ng diak di domo send a rechedad el mo er a outside. Ng kired el mo er ngii a, tia kirel mo drug free society. I see. A crime a kirel mo er eou. E tia kid el domes a 105% a cheral a ralm. E aika kid a kirel mo somehow e remuul mo equitable me kuk diak el sal burden me a rechad er a beluu. Le kid a osiik a quality of life. E kmal ungil e ngka kid el John Kenneth Galbraith a mle er a Belau e olsisechakl er kid me ng kired el otengii e kmo se ng yes, ngka el chad a uchul me ng mlei, tirke el chad el ngiluu el mei er a dirrek el mle medek me se ta er a klebesei, e tia kid el issue of quality of life a kirel el purpose er a government el meruul er ngii el mo er a rechad er a Belau. A diak kemiu el rubak. I see. Me sei kid a lightning er ngak, e diak lightning, I'm sorry. Sei kid a kora topic er ngak er a Kausisechakl, e kmal mesaul. Ka bong e Moses. Diak kmal el mesaul e Adelbai el ouchais er sel chais er ngike el Kmal kekerei el chad, ngike el 37 years old, e dang, ko 37 a rekil. Te kuk ngar tia el mlo ngar er a bab, se ng kuk kekerei tirka el ngeleked. He's the youngest head of state er a beluulechad. Le ng sei kid el rirellii a uchul me a longasireng me ng mo tekiung er a beluulechad er chelechang. Me a mesa ng rirellii ngii el se me a nechebuul beluu. A nechebuul beluu e kmal mekeald, desert. Me ng se rirellii a uchul me ng kmal ongasireng. Ng di mle di sel change er tia el ngar er ngii a kirel stop. Kemiu el chad er a France a soldau er kemiu me a ngar tia el lumam er chelechang el melai er tia el gold er kemam el olterau er ngii, e di 2, 3% a medechel a oktim el uasei a stop, e ki mo kemam mo oungerachel er ngii. E take over, e me a sers, el mo ikang ng remuul a mesil er a ikal mesterir. E mo er a basio me ng ngkal ngalek a oba sign el uasei help my mother, me ng mesang, me ng obengkel ngalek el mo metik er a delal smecher, me ng mocha ngotir a toktang el mo meterullii, e ng rullii hospital, e hospital sei kid el village er ngii el ker sei, ng ongasireng a ikebla el rokui. E diak el oltobed a uldesuel el kirel a belual, me a beluu er a Africa el uasei ng mla mo diak el taem, tirka kid el chad me a rechad a ngodech el beluu a mei el mla klungiaol er tia el beluu el oltobed. Me ng klou a ultutelel e ng kired el omes er kid el uasei tia el dengar er ngii a diak loureor. Ng kired el mo medengei el uasei, e sel kot el klou el kuk ua el mondai me a lechub e ng tekoi er a keizai el telemall er kid. A okeuid el basent er a rechad er a Belau a mesuk er a ngar er eou er a 25 el telael er a ta el rak. Okeuid el basent, e a ngar er a 5 el basent er a rechad er a Belau a mesuk a okedei el telael el mo er a dart me a derengel telael. 5 el basent. E sel ngar er a kmeed ngar er a 20 me a basent er a, tirke el mesuk a ngar er a 25,000 me a 30,000. E ke medengei el uasei, kuleker er kau, ke rirellii sel omesuub, e oterekeklii el uasei, a chad er a Belau el bechiil, e teru el ngelekel, a kirel ousbech er a rsal kesai, e ng 36,000 er a ta el rak. Oh, I see. Aika kid, aika fact, aika klemerang. Ng di kid a somehow, number. A number a diak lomulak, di diak kudengei el uasei. E tirka kid el osisiu el chad, el oba kabelment er kid, a desengkio er tir a bek el, ng mo tela el rak el desengkio a osisiu el chad. Ng diak kudengei el uasei, kid a sel di bo de mechiuar a tkul a rael, a rebetok er a rengeleked, me a rebetok er a kakoad, me aika el mekngit el kar, me a rebetok er a rechad el mad e kede mekiis, le ng mla mo diak el sebeched el melemolem tia el dengar er ngii. Sel ng kora obo er a social media, me obo er a YouTube, me obo er a TV, me a ngerang, ngka el buik a losaod er ngii. Me ng mla kursid el mo orrenges er ngii. I see. Sel message er ngii el kumdasu e ng mla attract er a beluulechad el rokir sel uasei, merekong e kemam, di kemam el mengedereder er kemam. E kid a kabelment er kid a mengetmokl er ngii, mengususeu er a rebetok a ududir, me kede kmal totally kede opposite er a. Le ng sel kurrenges a ikel tekingel ngike el chad e kumes er a kabelment er kid, e kid a lenga chimorir er kid a rengebard e kede ruchor. Ng dirkak a chimo el debebil el tekoi el mo, kid tia a dosaod er a omenged, kid tia a dosaod a keled a ngerecheled, kid tia a dosaod er a, ng bai ngar er ngii a tekoi el dirrek a mbes el dirrek el kumdasu e ng klou a belkul el tekoi el kid el mo ungil omtab er ngii el uasei, aika el rokui el ngerecheled a bla lengai a kabelment me a ngerecheled. A Christmas me a Thanksgiving, a nglunguuch, a nglunguuch, me a Youth Day, me a Mother's Day, me a, le kede dultuil er a source er a kmo ngker. Ng mla mo diak a family diak a stress. Ng mla mo diak a se er a kekerei el buik e Jack e a sel bo el, ngka kid a Ngirmang. Ua ikal mo er ngii a long holiday er a weekend. E kede di mla er a kaudengua e kede kiei er a Ngemelis el eru el klebesei. Celebrate e ngar er a meklou el chert e a ududed me a klengar er kid a mle acter. El a kmal totally ng diak el sebeched. Kede di kaukedong er a tekoi er a mechesang e kid a mla mo di ultuil er tia el government. Kumdasu, ng kired el kuk telkib el mo dengchokl e orrenges er ngii, le kumdasu e ng mla attract a rechad el rokir. Ng mla mo kired el di kid el omdasu e tia kede mekerang e kudmeklii el beluad. I see. Le ng sel kurrenges er tia el kuk mle message er a Sora, e tirke el most important el chad er a beluu er a Belau, tirke el betok a bleketerir el mei er tia el Belau. Taiwan, Siabal, Merikel. Ng diak a kora uasei a rebuik er Belau a mla rullii a kekerei el kombalii er tir me kired el support. Me ng diak dorrenges er a chelsel a government er kid. Me ak kora mo er a renguk el uasei kid a locha mera el bla llull er kid a meklou el beluu le. A ta er a message er ker el buik e sel kurrenges er ngii ng uasei, tia kid el klisichioch a bla mnguu el me kom convince er kau me control er kau me se tia ungil er kemiu. Di sel lorael el omerael e kede, aki merael el mo di oro, yes sir. Ng ngar er ngii sel tekingir a rengedul a yes sir, massa. E kid a mla mo er isei, kumdasu sel duch a Taiwan, se me rokui ng di bekiis a government er kid el rokir el mo er a Taiwan. Ke melekoi er tirka el Taiwan. Ngak tiang, melekoi a kano masa rokui. Tiang chimo el skoki el tirka el mo milil, te mlo milil. Tiang a ngodech. E a bo, me a rechad er a yakiu er kid me te ngar er a Taiwan. Kid, kede mla mo diak el sebeched el di kid. Le tia kid el diak el sebeched el omeob er a brain er kid. A kurrenges er a chimo el buik er a sel kid el belurir. E ng interview er ngii a rechad er a news el uasei, ngera uldesuem me ng kirel ngka el merreder er tiang? E ng uasei, ng mla rullak el mo betik a renguk er tia el beluu. One statement. Ngak a mla mo medengei el uasei tia el beluu me a sebechel di ngii. Ng diak el necessary el depend er a kmo ng techa. E a kumdasu e sei a kired el omeob er ngii me a beluad. A kmal soak er ngii a di ua tia el di bo dongitakl er ngii me se kmal kirel a Belau el ngar er ngii a sovereign wealth fund er ngii. E ng kmal di policy er ngii a kmal uasei, ng 30% er a ikel rokui el udoud el tmuu er tia el gold mining a di melemalt el mo er a ta el account el sovereign wealth fund, le tia a investment er a tia el Burkina Faso er a next generation down the road. I see. Le kmo se ngak a tobed er a obis e ngike el tirka el next el mei a ngar er ngii a udoud el ousbech el omecheluch er tia el beluu. Me ngkang a kmal, ng omdasu er a kmal uchel, a ngar er a uchel el tekoi. Di oba degree er a college, and then, like you say, di 37 a rekil el buik e the head of state, aika el bla leruul a dirrek a chad er a remuul a beluu. Oi. A Trump a soal meruul er ngii el uaisei, e diak el sebechel e ng meruul a beta omtok er ngii. Ng sei kid. Ng diak el attractive el mo er a bebil er a rechad er a beluu. Interesting. Diak, oi, a kuk sel kora uldasu, kuk soak a bo domdasu er ngii a saod er ngii er chelechang a. Kemiu a locha medengei el uase kom omes er a news er a tia Belau er a chelecha el sils. El a dirrek el orrenges a radio me a TV el uase a bek el chad el harau a sel nguu a bill er kau me omes er ngii, e ng 100 el basent el mla ngosechekl a cheral a ralm. Me a cheral aika el kikiong el ralm. Sewer. Me ng on one hand, e kid el omes er chelecha el Sunday, me tia el mlo merek el Sunday, ng mla ngmasech aika el oleng. E a domes er a mengetekled e tia, e te ngar er a Taiwan el ouparty, almost the whole government er a Belau a ngar er sei. E le tia kid a point el uasei, tirka el lak el kingatsku er tia el ringel el mla mei er a bek el chad, e ng di kudengei el uasei, kemiu ng tela aika, kom mla mesa bill er kemiu, ng di kemam mla mesa bill er kemam, $200, e soak el mo $400. I see. Er chelecha el Sunday. E di kudengei el uasei, kemiu a rechad er a Belau, a kmal di ungil a uldesuir, le betok a ududir me sebechir el harau er tiang. Ng di ua aika el tekoi a debo er a bek el beluu a beluulechad, e sel a rechad er a beluu a di mekiis el mo meleseb a blai, e oumars er a rael, e outoketok er a remerreder er tir el uasei ng diak el sebechel uaisei. Ak melekoi er tiang le ng a tekoi er a ralm a kot el klou, a ralm a kot el klou a ultutelel er a bedenged. Ng kuk klou a ultutelel er a ralm, se ng di melim a ralm e survive. Me ng kirel a ralm, e a ralm a ngar er a rubak el mei. Di free el ngar er a eanged el mei. Tia kirel di mimokl. A ralm a kirel mimokl. Ak medengei sei kid el sewer a ika el domes er ngii. E a kumes er sel ngar er a llach er chelecha el rechad er a PPUC a mla tebedii, a uasei a ralm a 24% a increase er ngii. E a sewer a 81%. Me sel bo lemodak, e ng 105% a ngesecheklel. Ng mo kired el omdasu er a se tiang mekerang. A lsekum ng uaisei at least e mstop lak el mo er sel tia el ralm, lak domechar a ralm, e kuk di domechar kuk er a sewer water. Me ng klou a ultutelel a omdasu er ngii le ng tiang a kmal mo subechir a rebetok el chad, especially a tirke el chad el mla, tirke el ngar er a SS. tirke el mla mo, tirke el mesuk a ngar er a 25,000 el mer eou a kmal meringel er tir. Me ng diak kudengei el uasei tiang, ng di lmuk a rechad e tirke el chad er a Olbiil er a Kelulau el melasem el stop er ngii, e mlo mechitechut er a kort. Le kort a dilu el uasei, kom mla er ngii a llach el otebedii a PPUC, me sel longasech a olengil a ralm me a dengki, e ng diak lolak ngii er kemiu. Te melak ngii er a sel dosen PPUC, sel obis el ngar er a eungel a Minister er a Finance. Me ng sei kid me kede kmal ungil a renguk er a rechad er a Olbiil er a Kelulau el mlo mesebechakl er kid me a rebebil er a rechad el mlo dmak el oltutakl. Ng di te mlo mechitechut er a mo technical point. Me ng kired el omes er ngii me sel kede mekerang. Kede kuk di me oldars a chimad e ng lengael. Me a uchul ak melekoi er a CEO er a PPUC er a betok el taem ki mla dedu el uasei, ngera me kom harau a 5 million el PGST el tax er a ralm me a dengki el mo er a treasury er kid. A chelecha el 5 million, e kemiu a ousbech a 5 million, ng diak moreked. Ng betok el kuk er ngii a sei, Frank, me moreked aikang e mousbech. E mengetmokl tia el ureor, e tia, e lak mharau el mo er a, mo se ng llach me ak me mo er a rrach mo, moreked le ng llach el kirel mengetmokl er a kid a rechad er a beluu. Ng di ng kora medakt, ng di ngak a opok Frank, ak rullii. Opok ngar sel uak, ng diak. Ng diak ki ombeskemiu, ng diak ki msend er ngii me a finance. Aika a tax er a ralm me a dengki er a rechad er a beluu, me ng mengetmokl er ngii. E le sei kid sel kumes er ngii, e le ng ouchais er ngak el uasei, sei kid a klungel a udoud el ousbech er ngii a PPUC er a bek el rak. E a Olbiil er a Kelulau a diak lotebedii, le te kuk ngar er ngii a ukerrekeriil er tir er a bebil er a tekoi. Me ng medechel me ak, me ng ko diak el make sense er ngak e. Ak ko sei, kid either kede kmal mla mo belungel el chad, mla mo diak a guts er kid el sebeched el take a action. Le ke medengei, a tax a kirir el mer kid. A tax a lsekum me ng mo chuid a rolel, e ng kired el stop er a government. Me ng ak kmal olengit el uasei, ka me domdasu er tiang, me ak olengit a Olbiil er a Kelulau, ng di kurrenges e ng te mle pass er a sel budget, supplemental budget, el ko ng ngiluu a, ngar er ngii a part er ngii el uasei, mo stop tia kid el ngesecheklel a ralm, a lsekum ng diak lemeruul a audit er a PPUC. Me sel uldasu er a chelecha el ngar er a medal a House, bla ko, a Senator bla kongei er ngii, a lsekum ng mo llach, e sei kid e ng stop. Ng kuk kora, a chimo a tekoi el ungil, ng kuk tia el ringel el bang er ngii. Ng di in the meantime, e te mla mo start a PPUC el collect. Le ng a llach a mo uaisei el sebechir, mlo ngesonges a udoud el ousbech, me te mlo osiik a rolel, e olsiseb a udoud. E ngar er ngii a klisichir a llach el rullii. Ng diak, ng mechas a renguk er tir el ng diak a kora tokubets el meeting el mesaod a se tirka el chad er a Belau me a bulang. Me ng diak a kora, me ng diak a ta er tir, ng diak el kora ngar er ngii a klou el meeting el mesaod er tir se tirka el mekerang er ngii. Le ng a president a mla er a press conference e uasei ng mla mo eru el ngasech a ududir a rechad er a government me lak dongasech a ududir a private el rokui el mo tela me ng ngmasech. Minimum wage. O, e te kuk rullii a refund me te mo er a refund el rokui, e tirke el cheloit er a chelsel tia el rokui el mondai, tirke el kot el mechebuul. A senior citizens, tirke el. I see. E tirka kid er a bo lorech er tia el 480. Tia el 480. E se er a lengar er a ududir, e ng dimlak a ta el bo kora merechel er ngii a government. Te di mle ngar. Te di kilengei er tir, kilengei er a llach. Present er tir el mo er tir. Le se mo a Christmas. A kumdasu se kid a mister. A kakerous a osengir a remerreder er kid, me ngike el buik el di mlo merek el mesaod er ngii. Ngike el buik el di mlo merek el mesaod er ngii, a se ngak a bai, ng diak a belkul el mo lengasech a ududek, le I don't need, ngak a diak kusbech el ngar er a ududek. Ng bai kirek el ngar er a ududek tirka el ngar er eou. E kid a debo er a history er a Pacific, e ngike el rechad er a Nauru a mle one time el di mlo diak ludud er a remerreder. Oh, di mlo $227 a bek el buil el rokui er a remerreder el mo lmuut el obas. Le ng te balance er a society. Kid er chelechang me a lengar er sel tir a rechad er a Belau, te ngar er ngii a di mengeso a lius, me a remelim a ilaot. E a problem. Melim a maredo. A dang. E tirka el melim a ilaot a A mekngit er ngii ng diak el ikal delemelled el ilaot aikang. Aika el omeskid a rebebil er a rechad. Me ng sel ledu el uase visit er a belumam, e te di otuu a suit er tir e mo. Dirkak a ta er tir el otuu a suit er tir e mo er a kora chelsengul a ta el chad er Belau. Sel lemei e te chelungel a torir e lausa melir e kuk uase, ke ngar er a tekingel a obekul er a Ngirameisang. A kulengat er ngak el me a ter er kemiu. A kumla sei kid a mentality er a rechad er Belau er a sils me ng. Kom sulang el bring it up le ng klou a belkul subject. E ka kora. Well, ngak a diak sal kmal medengelii a komakai el issue er a PPUC. Ak di medengei el kmo se tia el PPUC is a non-profit public corporation, e. Oi, me ng ta ruk er a Frank el me a spread aika kid el image er ngii el kmal me a rebab a cheral aika el rokui el tekoi. Rokui el tekoi. E ng diak el fault er ngii el ngkang a kuk di meruul a urerel. Ng di ngka a chad e brother me ng locha klou a blil a komi er ngii. Me sel lebong a mengit el ngkang a di kmal locha er a blil a komi e di meral mo, di continue a urerel, ng di. A kumdasu at the end of the day, kemiu el rubak, e it all boils down to one thing. Sel bo lemeched a chei me le dikea ngikel el mla mo er a dmolech. Oi. A di ta er a rolel e ng kired el mo dmolech a chei. Me ng ko sel tekingel a Kennedy, sel bo ledolech a chei, a ikel rokui el problem a metau a di me ngmasech. Me a kumdasu e tia kid el ledolech a chei el kulekoi er ngii a kmo se, kemiu el chad er a Olbiil, bo mdu a rengmiu el osiik a beches el udoud. A dang, le ng at the end of the day, are you recycling the same old money? E tir a ngerchelir. O, e ngerchelir el osiik a beches el udoud, le ng a lsekum ng mekesai a udoud el circulate er a economy er kid, e di repeat. Ng di you cannot create a new money with using old money. It's a fact of life. Me ka duk me mekesai a uldasu er kemiu el rubak, a rechad, ng tia ngar er tia el mo er a eanged a di sel opportunity. E kid a kmal betok a ududed, ak kmal blechoel el melekoi el uase, e ua el dart me a derengel miliol a ngar er a bank er a Merikel e sel, a bingel a udoud, a bingel a udoud a sei. Ai, diak sel me a bebil el mei. Tirka kid el sel lolengasech a ududir, e ng diak bo leru el sandei e te ongasech. E sel mo saod er a remechuodel er Belau, e le ng mo mengongeim er a buil. Diak longeim er a buil. Tia bla el appropriate, bla el propose er ngii er a October er a last year, fiscal year, e. Me ng ngar er a mla mo merek e a buil. E diak el sebechel el mo tekoi. Me ng diak understand el uase, te mei ko a dang sorir el olsongeb er kid me kede di mechebuul me kede ousbech er tir er a bo el Christmas e kede mo er tir, me a bo el Thanksgiving, me a bo el wedding er kid me kede, tia di kmedu a rengeleked a bo lomechar a skulir. So, I see. Kmal kirel sang a ule, e tia el show er kid el Kausisechakl, tia a uai a think tank, e. A rokui el beluu el ungil merael a rokui er ngii a ngar er ngii a think tank. A ta er a kot el famous el think tank er a Merikel sel Brookings Institute. I see. Tirke kemiu el rubak a iodengchokl el di omdasu a solution er a meruul a beluu er a Merikel el mo ungil beluu. Me aika el daingak er a Merikel el rokui. I see. A di omdasu er a belurir el uase mekerang a beches el uldasu, I see. Tekoi el experiment, e lsekum ng te metik er a solution, e te rullii e package er ngii el kmo se, kau el congressman er a beluu er a Philadelphia, mongei tiang. O, uaisei. O, oi. E sel bo el study er ngii e te kmo se, e tia medal uaisei. Of course, a Democrats a locha mo kuk mo attack er tir, ng di mo er ngii a debate el mo ngii. Kid a diak er kid, me kede ousbech er tia el show er kid el kuk kora mesaod a kid el uldasu, ng di, like I say, ngak a mekngit a renguk er a Frank, le ng locha mla mo aika kid el mekngit el chais el mo er ngii, but, you know, that's the fact is, the solution to the problem lies in the problem itself. Le ng, like I say, a cost er aika el bomb el lomomb a aika diak el tada. I see. O, oi. Me ng aika kid el cost a mo accumulate, me ng diak a choice er a Frank me a increase. Me a di ta er a rolel el kmo se, bo el klou a udoud el mei, e a tax el di ngar er a chimal a PPUC el lak mtouch er a ikel PGST el bla lengai, me lousbech. E kid kuk kodosiik a kuk ngodech el tax el mo omesiou er a government me a delengchekled. Lsekum ng sebechir a ngar er a ududir, e ng sebechir el msa ududel a PPUC. Kuk lak lomesterir a ududir a remechebuul, e di lochar tia el dengki me bo lak de. Le ngak a omdasu, ak mla, ngak a ngar er a 10 el mo er a 11 el miliol a cheral a cheluchul me a expense er tia el PPUC er a ta el rak. Le ngar er sei kid e. A kabelment, ng diak sebechir el kuk di odersii a 5 el miliol, di uasei, nguu tia el nguu el take care a bill er a remechebuul el chad er a Belau. Me a bill er kau bo el 50% lower. They got upset. Ng di, sel kora melai er ngii er a boket er kid el mo ebo el omibii, e ng kmal telemall a bingel. A kot e ng kora tirke el chad er a omenged. Ng ngar er ngii ngike el obekuk el merous a odimir a rechad er a omenged, me uase tia odimem, me tia odimem, me tia odimem, me tia odimem, me tia odimem a bilas. Uaisei. Uaisei. Diak mera el tekoi er a priority, e. E, of course, a ta er a kot el top priority er a Belau a mo ungil a cheral a dengki me a ralm, me le ng aikang a kmal klou el percentage a menga er a disposable income er a rechad. Exactly. O, me ng priority, me se lsekum ng mla mo ikang, e please, menga ikal 5 million el mesterir me lousbech. A dang. O, e kuk dosiik a bebil. De bel ta besud el rokui me a kuk dongebuu el rokui. Lak kom medengei er a se ngar er a ikel el factors me a lebo ikel uchul a sel kot el mo merek a rechad el ngokl, a ralm me a dengki me a cheluch. Me a cheluch. Me a le diak understand. Me a keled. Oi, me a le uase, ngera uchul me a cheluch, el a sils e ngak a kmal monitor aika. Kid a ngar er a 6 dollars el a 18 cents a di er a ngebard el, oi. E a cheluch er a Guam a ngar er a 4 dollars. Saipan a ngar er a 5 dollars. E diak el make sense er ngak me ak tiang a mla mo study er ngii el uase ng mekerang a cheluch el mei er a Belau, e lak mla find out el uase, el kung mo er a Guam e mei a diall. E sel lebo er a Guam, e te tax er sei kid. A Guam a, e mei er tia er a Belau me te tax er ngii me a lechub e ng uaisei er a. Me ak ng diak el make sense, kid el uase, no, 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 no. A cheluch el mei er a Belau a diak mtax a Guam, diak el eko er a Guam. Bo fight el kirel somebody. O, e me a lechub e, at the very least, e kuk lochotii a government el monitor tia el cheluch, me ouchais er kid el uase ng mo ngera me adjust aika el life er kid. E tiang a mera el meringel. E ak ouchais er kau. A beluu er a New Guinea, ngak a mle contact er a years ago, aika kid el bid er a sel bo, every 4 years, 5 years, e tir a kot el bid er a government me a cheluch er a aika el meklou el kombalii, aika el teblo er chelechang. Melekoi el mei er ngak el uasei, sebecham el provide er kemiu a cheluch. Ng ngar er ngii a tanker, mekekerei el tanker, tir el sebechir el nguu el mei er a Belau. Di kid a sel taem e kede kuk mla log in er a Mobil, mla cheluch er a Singapore. Me ng diak el sebechel aika el cheluch el dolai a Singapore. Me ak metiang a mla look into it. A New Guinea el nguu el mei, e ng iasu el tirka a ngar er ngii a oil er a belurir. Me ng chimo a tekoi a kmo se ngera me ng diak a rechad el study er ngii el omes er ngii. Le tia kot el klou el problem. A cheluch el mei er a Belau a uchul me ng mesa a cheral a diall me a cheral a kall me a mlai, le kid a kot el betok a mlid er chelechang. Ng di diak a rechad el sorir el omes er ngii. Ia, a ta er a kmo er a tekoi e, me ng ngar er ngii a klisiched el meruul aika kid. Kede kmo se merekong, ng a bebil er a ikel udoud er a Compact Fund el mei, e docherar a Shell, e docherar a Mobil. E de nationalize er ngii, e de create a corporation el own er ngii, e kmo se, from here on, aki mla cheluchemam er a Singapore me a Philippines. Di aki mluut el omechar er a ngodech el beluu. Kid a domechar a cheluch er a Huriping, kot el ngar er a cheral. A Huriping a di tir el omesibs a oil er a belurir. Oi. Mera el tekoi. Tir a kmal kmeed er kid. E kmal kmeed er kid me ng di cheral a transport el mei e kede mla save a lot of money. Oi. E rullii me ng mo klokled el di ua FSM el ouklalo er a oil er tir. Oi, sei, oi, sei. Tir a ouklalo er sei. Oi. E solang e sei kid e, ngak a ta er a taem a ki mlo chimo el buik er a Thailand el mei, el ngkang a mle representative se kombalii el se ng kmo a TTG, e mei me ng, the first thing he did, a ki mlo er a kid el Imeliik, ki mlo mesa a ikel tanker sei, ikel tanker sei. Le kmo se, a lsekum kede oltuu a oil, the first thing we do, kirel ngar er ngii a tank. A ki mlo ngii e brother, kmal di lumes a kmo se, oh no. Aikang a mla live a life er ngii. Ng mla fully sabiter, depreciate, me se, it's cheaper to build a new one, er a kim try rehab aikang. Me ng di mle sei kid e ng merael e dimlak el lmuut el mei me ak kmo se, ak mo er a tekoi me ng merael ngar er ngii a tank er ngii, me se, aki msupply a cheluch er kemiu el lmuut el beot a cherar aika el ngar er a makit er kemiu. Like you say, te tax er ngii er a Guam e kuk tax er ngii er tiang. Ia, me ng kmal diak el make sense. Oi, kmal diak el make sense. Kat a klou el issue me ng, like I say, ak mo ngar er a any way power er kid ngerang, Merikel, me ng a bebil er a compact form me ki er aika el teblo el dealer er a kombalii el bo public corporation, e non-profit. Bo diak a profit er tir. Oi. Oi. Le sel profit a diak el tomellid. Oi. Sei kid el teletael el mle government er a Merikel er tia el mlo merek el buil. Di mei, di ngii me a blo loldingel er a rengalek el kiei a Airbnb er tir. Dul tir me le mei, mengedecheduch e diak moker a ker e merael. Diak sei. That's exactly uldesuel a government er kid er a, le kid el di olengit a udoud me kede medektau el se kuk lak mo ker a ikal mo longasech, a liko mo longasech a rengrir me te, le ikal udoud kede ulengit. Kede kora locha mnegos el uasei ika ududam. Baba. Ng di diak el sorir a dengai el mo deposit er a bank er a Sina le ng kuk tekoi er a siobai. Ng di aika kid er a di longitakl el uasei aika ududed, aika ududed, aika ududed, ng diak a ta el ngii el mo mera el ududed. Ng diak uasei, aika a kmal meringel a doltobed me ak mo. Aika ududed. E a kede rullii a llach, oltobed el uai a bek el rak, kid a mla udoud er a compact el meruul a llach. E ak, I'm sure rullii a llach el uasei ki oltobed a 100 million er a ududam, 400 some, me mo klaikang, e a rechad a mle diak omtok er ngii. Aika ududed. I see. Interesting a beluu el dekiei er a chelsel. Ngak a tia el mlo merek el ta el buil e ak ulemais e uleker er a Babeldaob. Ngar er ngii a kora program er a senior citizens el ki part er ngii. Ak kora di oumais er ngii me ng mo ungil a renguk er a beluu er a Taiwan el kmal mla ngosukid el develop er tia el beluad. Sebechel ta el sikang ngar er a Ngerchelong, 45 minutes e ngar er a Ngardmau. Aike el rokui a mla almost, ng di chelecha, aike el kumdasu ng di el sel chelecha el buil, chelecha el rak ng mo merek a Ngatpang me a Imeliik. A Imeliik a diak sel mo merek el rokir, kuk di mo merek sel loruul. E sel dirrek me a dirrek el klou a medechel. Oi. Ng di a ki bo er a Imeliik e ng ultaut a ureor. E a di medechel a tedobech el mael. E ng meruul tia el rokir el mei er a center er a Imeliik. Mei er a tia el ngar er a mei el beluu. Ngerkeai? Ngerkeai. Mongami. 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 A debo er a Ngatpang, ng dirrek el diak bo el ta el mael, e ke mechir sel, le Ngatpang a di mla settlement a rael. Ke mechir sel mo er a sel di mla settlement, e dirrek el oltaut a ureor. Sel diak understand er ngii a beluu er a Ngchesar a absolutely ng diak a ureor. E kot el klou a diak el. Oi. Me ng, e kemiu a rechad er a Ngchesar a diak mo ildisir a rungera er tia el government er kid. Te ua senator. Kau tia el mo oldiu er a Ngchesar a beluu, Ngchesar a beluu. Diak understand el uasei ngera me ng diak el mekedmokl e se ta er a kot el ng kemat a rolel. E meketeket er a lstat e kau el ureor. E kede bai rullii a ollei me a Ngaraard me a ngerang e diak el meruul e Ngchesar. Diak, e mo er a Ngerwikl e sementii el mei er a Ngchesar a choitii, e kuk mei er a Shimizu a mo choitii, e kuk mo er a Ngersuul, e nguu el mei a mlengel e choitii, e ka dirrek el kuk mera el ureor er ngii, kede understand er ngii. Totally diak lorael a ureor er ngii el beluu. A le kemiu a rechad a kebo a mla choitii a beluu e me tuobed me a ungil kiriu el mei. Diak, tekoi er a bingel a udoud el dengai er a tirka kid el omeskid a udoud. Me a lsekum a stimulus er a Taiwan a mei el mo er sei kid, e di ta el chad a omdasu, e ng di mo er a ikel ungil er ngii. E sel kumes er a Imeliik me a Ngatpang e ng a ta er a mei a president el chad er a Kaiuk. Di sel debo er a Ngchesar, e ng ua, tirka te mengelebus er a rechad er a Ngchesar, ng dikea udoud el rullii a rechad er a Ngchesar, what's going on er a beluu er a Ngchesar? Sel omcross el mo er a beluu er a Ngchesar, e ng dirrek el ng Shimizu, klou a sers er ngii. A kumdasu e ng ta er a kot el ungil a makit er ngii el beluu el ng oba agriculture er kid, e ngar er ngii a sersir a klsebuul me a rokui el tekoi, ng di tia el mong a oltobed er kid. Le kede omekall el mong, e ng omngar er a tia el tekingel er a blil a former senator Akitaya me a el mo er a Ngchesar e ng kuk meringel er a omngar sel mei er a Melekeok el mei er a tia el West, WCTC mall er sel. You know, me ak kora di soak el bring it up le kmo uasei, ngera mla dubech me ng Ngchesar a diak a chad el oureor el mo er ngii. Diak a chad el osiik a rolel el meruul tia el rael. Me a lebetok a diu er a beluu el uasei betok a udoud, betok a udoud, betok a udoud. E diak el meruul. E diak el meruul. Ngera kora ka chad er a Ngchesar, ka rubak er a Ngchesar, e ak kurrenges el uasei kemiu a di mesuk a udoud, ngera problem er a belumiu me ng meringel a debo er ngii. Ng diak, ng uaisei, e le ak siraber er ngii er chelechang me ak mo oltobed er ngii er a next week er a teblo el kombalii a meruul er ngii. A chimo el Ever Fortune, a lekong two el rael a loruul, two sections a loruul. E mong sel kombalii er a Isebong, e meruul a tela el section. A di problem a kmal di kudengei el uasei tiang er a uchul me ng uaisei el cheloit me ak mla mo oker me Ak mle request a obis er a CIP me se kebeskak aike kid. E a box er a bedengil e ng diak el make sense. Ng di rechad er a Ngchesar a chelebangel a sengkio el mera el mei er chelecha el rak, te decide a lsekum somiu el ikang, ng mle osisiu el chad me lebong. Ia, ngar er ngii, ngar er ngii, beluu. Ngar er ngii a tekingiu a rechad er a Ngchesar. E diak tirka ngar er ngii a tekingir. Tirkang a uchul me beluu Ngersuul. A rechad er a Ngersuul. El mo a ta er a klebesei e te ko sesei, me sebechir a kelel a Ngersuul. Le te mla tomumii a derut me beluu. Te mla meet. Ak di kora kmal mo chetik sel, aike el furthest el beluu er a Babeldaob el me er a Irrai. A mla mo merek. Mla mo merek. Me sei ng diak kmal mekngit a rengud er ngii el tekoi. E ngii a kora chimo el ua el kora ngar er a kemik er a, ak di nguu el mo er seikid e ngak a soak el kuk mesaod er tia el tekoi er a Olympic. Ngak a mera er ngii el soak el mesaod er tia el tekoi er a Olympic. A kureng, a kumes er a news e ng mla start el list a ngklir tirke el All Star el ngar er a Taiwan el. Me a lekong kmal meringel a arrange er tir me kede oureng el uasei ulekum diak a ta er tir el metemall. Ng di seikid a kuk omtab er ngii el uasei ng di seikid a kmal meringel a arrange er ngii el tekoi. Team er a Belau. Kede luut el mo er a dedu el uasei ng national team er a Belau a, national game er a Belau a baseball. Me kede mla go out of our way el mo er a. E a rest er a Olympic a focus mo er a publicity me a facilities. Sel kumtab, ng kuk di uldesuek ngak e. Sel ku observe er tir, kora te kmal mechesang el mo meruul a facilities e mechesang el publicize er tir. E ng diak a ngalek, by now a rengalek er a Belau a kirir el mla mo medal er a bedengir. By now te mla mo kltukl el uasei te ngar er a mesisiich el buik er a Belau. Kede look forward, me kede look forward el di mo host. A kede look forward el kede mle number 22. 23. 23 out of 26. Ng kired el mesa seikid e uasei ngera kede melebodeb er kid er ngii. Ak kora di uaisei e ng, a kumes er a news er a Tia Belau er a tutau e ng 37 days more. A 37 days a kmal ta el buil. Uaisei. A uchei er a bo el ta el buil e tir a mla kaikerker tirka el chad el mei me. Ak kora di nguu el mei e ngak a mera er ngii a pride er ngak a diak el soak el di host. Dirrek el soak el challenge er a rest er a Micronesia el uasei kemam a ngar er ngii a cheldecheduch el mera el uasei, o diak, aike el mle record er a ngar er a mong, aika mle di mini game. E le kid a ngar er a omechad er a Russia, omechad er a Sonsorol, e kirel di a 100 pound, e kirel di a 100 pound. Ng eou er a training, diak el eou er a beluu el milechell er ngii, me a kumdasu kid a di mle kid el mla sai kid el mo. Ak kuk di nguu el mo er sel e ng. Ak urrenges e ng ngar er a eim el tela el chad a me meeting er a Belau er a chelsel a next 2 months. Ka kora Diak, ngak a omes el uaseng, mera el, a di sel kmal mechas a renguk er ngii a se, tirka te kora, aika ngera me dimlak el start a construction a last year. Ngera me te mengiil el mei er chelechang. You know, it's just, kora, kid a medengei el uasei, obo, di tia el blil a kelebus, kede oba el eai el rak, me tia kid el one stop, me di chimo el building, kede oba el dirrek el ngar er a 10 el rak, e mekerang tia el mo meruul aika, le aika mera el meklou el ureor. Ngak a omais el, ngak a omekall el check aika. Tia el Belau a ngar er a under construction. Aika mera el meklou el ureor, me aika sel bo lemerek e kede kmal ungil. O, me ng ungil e di tia el, ak dirrek el mo bekikl me ak mengedub er a Long Island me ak kumes me ak uasei, tiang mo merek er a, e kumes er a taem er chelechang, tia el lsekum mo merek er a end er a month, ng mo mid er a month, kede tiang mekerang er kid. Ngike el bo kede mo ngar er ngii, ng di ak kumerang el uasei ng mo merek, ak soak el miss myself uasei ng mo merek le ng. Diak, ak kumerang el uasei a facilities a mo merek. Le ng kede mla, kede sel focus er a tekoi el kudmeklii el mo ungil. Ng diak sel meruul a kurand el mo medechel a 2 days el bo er ngii a queue. Le uchul me ng ngar er ngii a tekoi er a sports a uasei home court advantage. Le tia el omeruul el merael er a facility me a tia diak a home court advantage er ngii. Tia neutral ground, everybody el bo er ngii. Ka chad er a sports me ng medengei. Kid a medengei el uasei. Diak a home court advantage er kid. Kede blechoel train, mo sel ngar er a 30 days er a uchei er aikang, e kid a di mko kid me aikang, e ngar er a mind, e oureor er a mind er a. Exactly. Kora di soak el dulii sei, ngak a. Kora lotkak sel ak ngar er a skuul, a college. E lsekum ng ngar er ngii a test el kmal meringel test, e ak study, E me a subelek el mo er sel classroom el sel mo er ngii a test er ngii a night before. Le kuusbech er tia el atmosphere er tia el classroom, me sel mekurs a test e ng a comfortable a mind er ngak a, exactly, a already ng mla acclimate el mo er tia el atmosphere. A kumdasu e sel molekoi er ngii a kmo se, ng kirel a oumerek aika me sel lebo ngar er ngak el mo sekool, e te mla mo acclimate er a atmosphere, me sel lebo ng diak el kora foreign to them. That's the point er kau. Obits, e ke familiarize er kau er tia el mound. Uaisei. Ke mla ki, tia bo loldouii a curing, a bo lolbits er ngii me ng sel om observe er a rechad er a ngodech el beluu, le bo er a ngodech el beluu. E a bo te mo mecheleterir e di mengiis er sel losiik er a bo ledechor er ngii le ng, e kid a mla, me a kid a bebil er a tekoi el bla de. Me a kiats me ng uaisei, tia el atmosphere a build er a. Me a dirrek el basketball court a di tia el lort er ngii, e dirrek el mo kakerous a. Kede mesterir a bitang, e. Kid el practicing el mo meduch er ngii, especially sekum ng court er kau. Ak kora mechas a renguk er kid el ng a facilities, I know, kede kudmeklii el mo dechor e di mo mesaod a facilities obis er a rebebil. Le ng a bo el kldibel a Pacific el rokir, e kede mo excuse er a uase diak, tirka mla beat a personal record er tir. Tirka mla after we spend millions of dollars. E diak a ta er tir el mo continue er tia el, le ng diak a incentive er a rechad er a sports er a Belau. Absolutely ng diak. Tirke el mle chad er a sports er a irechar el mei, a di doutumtum a ngklir e di tir a out er a scenario er a beluu er a Belau er a chelecha el sils. Ka lolsisechakl er a chad er a oekiu, ka lokerang, me ka le part er a basket le ng diak le part er tia kid el team er tir. Ng diak de base er a record, de base er a uase tirka ng sebechir, ng diak. Ng soak el dulii. Diak a medal el uase bo lsebechir kuk mo kldorolir a ikal de Star State. Tirka el chad er a beluu kuk me a chad er a Ngeaur kuk nguu a Nukelei, kom kuk mla er a Nukelei el mei. Kuk mla, kuk, oi, kede kuk, oi, ng dang, kede ngar sei kid. Sebechel el uaisei, ng di mla mo too late. Te kmal di focus er a center. Me aika el elementary school a bla bo lorech el mo er a rechad el kiei er ngii me a ngerang, me a ngerang. Aika mla ta el ngar er ngii er a Belau me kede meduch er sei kid el teletael, e. Ng di sel mla er ngii er a Belau a kora uase, el an 20 kede, a remerreder er a Belau a milil e diak a ta er tir el kerekikl er a. Te kmal mechesang el ngar er a omerael. I just cannot understand el uase. Ngera me ng diak a spirit er kid el, ng diak a kora feeling er a uase kid a mo host er a sports, e. Kede kora mechesang el di mesaod a ngar er ngii a ududed me a sangari me a rebuled me a ngerang. Me a ralm. Me a ralm me a dengki. Oi, kede mechesang. E diak a kerekikl el uase a rebiked me a rengeleked a ngar er a mong, e sel bo el uaisei, e ng ngar er ngii a tekingir a rechad er a Irrai a Jack el uase, sel start a omius el kabekel. E tirke el ngar er a beras el mius a mius, me a re ngar er a Irrai el ngar er a bai me te mius, me a re ngar er a diangel me te mius, me a remechas el ngar er a mesei me te mius, me a resendang el meloik me te mius. The whole village. Sel bo el uaisei. Le ng diak a bo lemakit tirke kede mang el rokui. Uaisei. E a se kid a dirkak el mo ak. Ak bring er ngii le kid a mla mo rubak me a ngerang, ng diak a ngerecheled er ngii. Ng di ng diak a kora spirit er ngak el omdasu el uase, obo er a TV me obo er a ngii di leker, ng diak a chad el advertise er a sports er tir. Te di advertise a facilities er tir through social media me a everything. Kumdasu ng mo kirel el ua ngar er a mo truly se klou el sign er a bkul a ralm me se, there are days to commencement er a sports. Oi. Me a omes er ngii di minor every day. Me ng di ta er tia Belau, 37 days from today. Me a ungil a klou el sign a bo er a bkul a ralm, me a. Me a lechub e bek el tutau el uase medechel a 20. Oh. Uaisei. Dongedmokl a blid, me a rael, me a rokui. Diak. Ng ua el tekingel a government e kid a di oendang, di ngar er ngii el diak a ngerecheled er ngii. Diak, ngar er ngii a soak el, isei, te medechel a 10 el bung me ak beskau. Uaisei. Diak, ngar er ngii a eru el tekoi el soak el lodak el ng tekoi er a kerrekeriil me a tekoi er a llach. A kot e sel mla medengei, sel kot el ureor e ng ngar er ngii a buik el bla sentence er ngii. Ngka a mle plead guilty er a tekoi er a drugs, ng ulab. E a interesting el tekoi, ngka el bltikerreng er ngii a rebulis er a ikrel a blil a kelebus. Bita er a tang. Alii, ngka el buik. Me ngka el ulab a ikang, el mo olterau, a lechub e ng ulab el mo mesterir a chelsel a kelebus. Me ng, a kumes er ngii me ng mlo diak a leduchulel, tia last 2 weeks ago, me ng mle plead guilty er a, se er a kot el ureor me te milsa 5 el rak, le ng possession, e ng ulab a klalo, a meth. Me te milsa 5 el rak e suspend er a 4 years, e ngii a sero. E merekong e kirel harau er a 13 el kluk. E merekong e sel, aike el conditions er tia el suspension me a lechub, tia kid el mo er a probation, a kmal meringel. Kirel mo melai a test, e kirel mo melai a course er a anger management, me a substance abuse, kmal betok el kmeed, el lluich me a derengel el tekoi el kirel follow. Me ng, e di kmal dimlak kudengelii me a kusiik el mo el mong a kol a tutak me omdengei el uasei ngkang ta el buik. Ka kmal kekerei el buik. Di kumes a ikel conditions er a ikel kmal ungil, e ng di problem er ngii, ng diak a basio. Ngka er chelechang, mekerang mo melai a course er ker, e ta olsisechakl. Me ng kirel sel tekoi er a rehab er tirka kid el chad el, ia, a kuk kired el chimo er a tekoi el bo dekedmeklii, e kumes el mental health hospital, e ng diak sebechel el rullii. Me ng tekoi er a drugs, e a kuk last week, ngike kid el ngalek el mengitakl a kuk bla el charge er ngii. Ng di mo er a court me ng belkul a se alii a mekngit el kar a kmal di merael el mo klou. Me ng kired el omes er a uai a beches el Minister er a Justice a kmal oberaod a ngerechelel. Le ng kirel el mong e mla bulis, me kede oumera el uasei, sebechel el mong el redil, me ng sebechel kuk kudmeklii, le tiang a diak sebeched el mecherei. We got to, tia el law enforcement as a whole rokir, me tia kid el tekoi er a mekngit el kar. We got to stop it. E a ongeru el tekoi el kuk kangester a llach sel diall er a Siabal el ngilasech er a uchel beluu er a March 12. E a te mla tebedii, mla mo kirel el mla mo Siabal el mo er a Uripe, e a kort a mla er kedii, le a rechad er a Irrai a mla oltutakl el uasei tia a meltemall el mo er kemam, me a dechor er a soiseb el oltutakl el uasei ng medechel el mla er ngii a kerrekeriil, e a tugboat a mla er a Sina el mei el kirel el mengetakl er ngii el mo Siabal e stuck er chelechang er tiang. Me a diall el mesterir er chelechang, ng di delal a songai, e mla mo merek a eru el buil. E tia kid a interesting. Ng diak a sel a kuker tirke el chad el ureor el oltobed er ngii. Oltobed tia el diall. Sel taem er a lengasech, me sel taem er a loltobed er ngii a kmeed el 2 weeks later. Ng dimlak a rechad el mlo sirabe el tuchelbakl er sel check er tia el miltemall. Le kid a medengei el uasei a lsekum a chelemoll a metemall, e ke mecherei e otobedii aika, e a daob a mle nguu a cheloldoklii. Me ng a kumes er ngii er chelechang, ng diak a, ng dimlak el sel sils er a lemetemall el bo le check er ngii el uasei ng kmal ua ngera telemall, me se er a lotobedii me le check er ngii right away el ngar er sei me a rokui. A kumes er ngii a di tirke el chad a ngar er ngii a rirellii. Ng di kumes a kabelment er Belau, ng di lilbal a chimal. Me ng a problem er chelechang a Oreor me a Irrai me kiis me a Kesamurung el uasei tia a chelemellam, tia a chelemellam. Me ng a eru el buil a medechel me a kuk telkib el uasei, a lsekum ng kloklir el miltemall e ngera me dimlak msirabe er ngii sel taem e le di mdu tia kid a bill. Tela miltemall, me a harau er kemam a tela. E sel diall, e kmo ng mo er sei a Siabal a honorable a. Te nguu a udoud el mei e mo di lilotobedii. O, me ng ikel, me ng kuk tia kautoketok er ngii el prolong el mo er a kort, e sel mo er a kort, e ka mla ngar er a kort, me ng mla rak. I see. Ikel kmal diak sel, diak el make sense er ngak, me. E kuk ngera me kuk kloklir el miltemall e dimlak mo msirabe er ngii sel taem el miltemall, me sel taem el lotobedii a diall, me a lak el uaisei. E le kom a kuk spend a thousands of dollars a harau er a llach. Le kmedengei, tirke el chad er a llach, mo teru el chad er a llach, chimo a chad er a Merikel me a chad er a Belau. Se 10,000. State government, you put 10,000. Te locha mo end up, both side a mo spend a maybe ngar er a 100,000. Lsekum ng diak el mesmechokl tiang, me ng diak el make sense, e. Me ng tekoi er a llach, e tekoi er a otutel a ureor, me aikang, ng di ikel diak dodengei el uasei tiang a uchul me ng uaisei le a kuleker er a AG er sel press conference er a president, sel instigate el buil. A kuk sel one weekend e tedei el kelebus a. A ta er tir a chiliis el 2 days e ngike el kmal el dengerenger el buik, e tirke el terung a di mle 1 hour te budech. Me ak se, me ng ngera uchul me te chiliis. Ng ngar er ngii a omesuub sirabe el mo. E ng kora diak, ng ngar diak lo, se, oi, diak, me ak mo, me ng, e le me lmuut er a chelsel, e ng kal tobed a report el uasei tirka el chad te milkera a tuobed. Te silechesokl el mong, te tulek a eungel a chad el mong, te tilobed er a tuangel. Ikel diak el make sense me ng kirel otutel a llach, Ak kmo se ng mechitechut a ultutelel a llach. Kirel mo mesisiich er chelechang, hopefully a beches el minister a justice a mo kudmeklii tiang. Diak el di lomol mo isei. Ak di ko a di telkib el aika kid el uldesuek el aika kid, e. Ak mo er a tekoi, but se er a lemekoi sel diall. E immediately, e te nguu a EQPB me a redivers el mong, e measure a klungel sel reef el telemall. I see. Okay, me ng mo er a record, e me a siasing er ngii, e sel meskemam a chad er a appraiser. Me aki mo el ungil er ngii, ngar er ngii already, ngar er ngii a comparable se er a diall a Merikel a mle pay er a Ngatpang a ikel sel ngasech er a reef er tir, already ngar er ngii a comparable. Ngar er ngii a klungel sel telemall me a klungel sel kid el Ngatpang el mei, e adjust, me e dirrek el adjust for aika kid el escalation clause er ngii, e kmo se, we believe kemiu a orkemam a tia kid el udoud. At least me ng sel debong kede quantify, kmo se how much money you should pay. Instead of bo se kuk dirk merodech a number, a taem a merael. E mo er a kort, a kmo se, aika tekoi se, di sel kombalii me a kabelment er a Belau, kabelment er a Siabal a omes e tia kloklel. Right. E a dedu e bo tirke el melemalt me a klemerang, se tia kid a miltemall, me tia el udoud a congressman. I see. E tia kid a lightning er ngak e last time e de ngar tiang a Vice President e milsaod a parking er a hospital el mera el mekngit, me ng a rechad a kmal kora omes a chederir, e di meliuekl el osiik a parking er tir. Di tiang a kmal ongasireng le tiang a mla mo Palau-wide a problem er a parking. Sel dorael er tia el beluu, kede di osiik a parking. Tia el obis er ngak a omer er ngii, ng diak optik a parking. Le ng diak a parking, le employees a park, me a okiak a lemei ng diak a parking. A debo er a One Stop, ng diak a parking. Oh, I see. Oi. Me ng aika el government office ng diak a parking. Blil a bulis me ng diak a parking er ngii. It's a problem. Ng di, a ta er a kumdasu e kuk help er kid er a traffic er a se Oreor. Ng mo kirel kmo se merekong e bo er ngii a some kind of law, a lechub e ng policy, regulation, ng ongtid ngerang. El kmo se kemiu el chad er a JICA el omngar tiang, ng diak kuk help er kemam el design a tia el reef road, me ng sebechemam el start el at least el kora implement er ngii. E tia kid a uldesuek e ng diak el mekngit a debo er a CBs, tirka el ngar tiang el meruul a project, me se kemiu me sebechemam kuk start er a one piece er tia el ureor. Me te start er ngii, tirka, of course, a service tia di free. E kuk mo merael a ta er a team el mong, e kuk se next el team el mei me se, tiang a dirk merael. So every year ng ngar er ngii a ureor er ngii, it may take 10 years in the, at least start. E like I say, reef road el mo a certain part, e kid a remuul a kora area el sel el mo park, a dang commercial area, me a kid el bo de lease e ng dirrek el help el pay er tia el expense er tia el rael. Ng di ng mo kid el start el ng, a domes a Oreor e ng di merael el mo betok a mlai er ngii, me a traffic a di mo mekngit. E ko a diak a solution el bla el mo er a tebel. Diak a uldasu el kirel. Ko a diak a sel uldasu, me ko a di nguu sel metir a tebel e ko a mesaul. Ng diak a, ngak a dirrek, ngak a di soak el touch er tia el, tirka el kelebus el chilis. Ngike el buik el ultebedii er a social media, ngike el ta er a kot el kengau el kelebus er chelecha el taem. Ngike milkodir a redil er a Huiriping el bechil a ngka el ochellek er a Marlon. E diak a debo er a mera el, kurrenges er a news, ak nguu er a news er a Belau, kurrenges er a news er a rechad er a Merikel e ng ngar er ngii a rebuik er a New Orleans el teruich el kelebus el chilis. Te mla medengei el uasei ng inside job. Janitor a mle kekoki el meriik el nguu tia el lok. Kid a kmal diak a chad el ouchais el uasei ng ngera uchul me ngera uchul me te chilis. Tirke el bulis el ulureor a kirir el mo er a ongerdechidel. Le ng a lekerong dimlak a kora a badal a me a lechub a ngasech er tir el uasei ki mtobed a ki tomellii a ngerang. Te kuk sorir el tuobed el di memilir er a beluu me a ngerang e te chelsel er. Ng di ng diak el kirir a rebulis el di ousbus a medobed. Uaisei. Uaisei. Le a lsekum a ua ikakid el tekoi a meruul a redengereng er a mo medengei el uasei tia sebeched el di meruul er ngii er a bek el sils. E ak medengei a ta er tirke el chilis, me se tang. Ngike el buik el ngiluu a sondang el mo tuobed er sel, tirke el buik el kong ngemang er a Sina. Ngike a ta er tirke el buik. Me ng tia kot el dangerous el tekoi el ng. A lebebil, a kumdasu, a lebebil a ta er a ongesii te sebechir el tuobed el me kot kid. E dirrek el tekoi er a mekngit el kar. A Belau a mo muir a rebetok el chad. A lsekum a Belau a mo mui er a betok el chad e betok el bukel Belau a mo er ngii a drugs er a bedengir, e ng rubak mo ngera el diak el dimlak a ta el expect er ngii. Ng ungil a renguk er tia el judgment er a kerrekeriil el kirel ngka el buik, e kumes er tia el judgment er a judge e ng di ultebedii a buk el me di menguiu er ngii el omsa ngka el buik. E di sel a kar mullab e ka kirem el kelebus el eim el buik, eim el rak e a ra tela me ng mla mo diak el kora sa omeskemiu a break. Aike el conditions. Aike el conditions er ngii, aike el di ngar er a buk, ng di menguiu er ngii di oltobed er ngii. A ngar er a mong e te kora settle back and forth, e me ak appreciate er a kerrekeriil e. A lsekum ng diak de bo er isei, a rengereng a outsmart er a beluu er a Belau. E tir me te medengei el uasei Olympic a merael mei. Me alii kede mo, e sel bo el klou a excitement er a beluu, e a rebuik el chad er a kar a mo betok a ududir. E mo diak bo lemechiuaiu. Me tirka el buik el ngar er a outside el mei a dirrek el ngar er a sebechel el mo uaisei. Sebechel el kuk mo ousbech. Me ng a redealer a medengei el uasei a se kede mo er a beluu, me ng te prepare er tir, e ng di kumes e ng diak a. Let's hope a Minister of Justice a doureng a ungil klungiaol el mo er ngii le ng chelebangel er a kederir a oberaod el tekoi el kirir a rebetok el. Me ak di nguu el mo er isei, me ng mereng a suliu el terung, e ki mereng a suliu le ng aki kora melatk el di mesaod a ikel ki mo omdasu el uaseng ng klungiolel a rechad er a Belau el rokui. Ng diak el kora ngar er ngii a personal er kemam el kirel. Tirke el ki mo mera el uasei a lsekum kede mo sebechel a government er kid el ngosukid el mo meklatk er kid e kudmokl, e ng locha mo sebechel a klengar er kid el telkib el mo beot. Te mlenguiu er a simbung er a tia Belau er sel mlo merek el sandei, e ng ouchais er kid el uasei a 61% er a rechad er a Belau a meklou el chad. Se ngar er a osiik el uasei. Se a kuruk me er ngii a kmo uasei a mekekerei el chad a diak el sorir el kiei er a Belau. Le ng a lsekum a bechim me a ngelekem me kau a ileakl el blai a 66,000 a ududem er a ta el rak, e ke mo osiik er ngii er a kmo ngker. Uaisei. Uaisei. Le ng diak el sebechem el siik er a Belau at this time. Me ikuk, kom kmal mesulang, me a next week er a Thursday. Sei a Kausisechakl.